Bismillah, Assalamualaikum. Berjumpa lagi di channel ini Gitar 57. Terima kasih sekali atas segala atensi dan dukungan di channel ini teman-teman. Dan hari ini saya ingin mengajak untuk mereview salah satu gitar yang masuk di Gitar 57. Mungkin beberapa dari teman-teman semua kemarin sudah ada yang melihat sedikit melalui video short yang ada di YouTube yang sudah saya bagikan kemarin. Dan hari ini kita akan mereview secara detail. Tadi di awal video sudah kita sedikit gambarkan ya bagaimana kualitas dari pickup yang dihasilkan melalui gitar ini teman-teman. Ternyata memang cukup gahar. Tadi aku pakai untuk musik metal-metalan ya, punyanya Eda nih. Ya, ini merupakan gitar memang cocok banget untuk pemula karena memang harganya memang murah ya, kelas 1 jutaan. Cuman gitar ini original, bisa jadi pertimbangan buat teman-teman daripada beli gitar palsu atau KW ya. Tolong dipertimbangkan sekali lagi bahwa banyak sekali gitar-gitar murah original bikinan pabrik ya, benar-benar original, yang tentunya itu bisa jadi bahan pertimbangan. Dan sebenarnya alhamdulillah setelah kemarin saya posting video ini cukup antusiasnya juga cukup banyak, yang WA juga banyak, yang DM juga banyak. Dan alhamdulillah gitar ini juga sudah laku ya, kemarin langsung dibayar dan hari ini akan saya kirim ke Sulawesi Selatan teman-teman. Dan terima kasih buat masnya, dan nanti hari ini akan saya kirim mas. Dan karena memang saya masih memiliki ketersediaan merchandise ya buat masnya yang sudah membeli, masnya mendapatkan satu buah kaos t-shirt eksklusif ya dari saya Gitar 57 ya, seperti ini. Tulisannya adalah gitaris itu sholat tepat waktu, kemudian ada marking di bawahnya Gitar 57 ya. Terima kasih. Oh ya, gimana ya? Ya, meskipun gitar ini sudah laku, saya yakin bahwa banyak sekali teman-teman yang ada di luar sana membutuhkan informasi mengenai gitar ini. Sekali lagi, kita akan mereview secara singkat 1 menit mengenai gitar ini teman-teman. Ibanez Gio ya, 2022. Original, full original ya. Kita lihat, cek satu-satu. Dus original, kunci bawaan masih ada, dan bawaan ini juga masih ada. Versi ini ya, finishingnya nggak hanya hitam, tapi hitam ada glitternya teman-teman. Nah, ada glitternya nih. Pickupnya 2 humbucker. Bridge-nya by Ibanez itu sendiri ya, chrome solid ya. Tone volume 5W switch. Fret medium fret, tebel dan bulat, bersih. Matching headstock ya, marking Ibanez. Letak spring untuk adjust handle. 4 buah baut original chrome. Deluxe finishing. Nah, itu tadi adalah hasil review sekilas ya mengenai spesifikasi dari gitar ini ya. Tadi saya mencoba untuk
presentasikan di luar ya. Dan sekarang akan coba kita review bagaimana sound dari clean dari gitar ini teman-teman. Oke teman-teman, jadi alhamdulillah sudah kita review secara keseluruhan mengenai gitar ini, dan semoga informasi ini tentunya memiliki nilai manfaat untuk siapapun yang menonton video pada kesempatan pagi ini. Dan semoga teman-teman semua sekali lagi yang pengen beli gitar ya tolong dipertimbangkan, belilah gitar yang original ya teman-teman, original, bukan gitar palsu ataupun gitar KW-KW ya, karena memang apa ya namanya, sifat manusia itu adalah bosan ya. Apabila nanti teman-teman ingin menjualnya kembali, teman-teman pun juga tidak akan merasa kesulitan jika gitarnya adalah gitar original. Dan terima kasih, pokoknya sekali lagi terima kasih, jaga kesehatan dan assalamualaikum.